Хӗлӗн-ҫӑвӗн экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха ҫимӗҫ ӳстерӗҫ. Шупашкар районӗнче вунӑ гектар йышӑнакан ҫӗнӗ теплица комплексӗ хута кайрӗ. Ӑна уҫма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Оксана Лут хутшӑнчӗҫ. Нумай пулмасть кунта ҫырма-ҫатраллӑ хирсем сарӑлса выртнӑ. Халӗ вунӑ гектар ҫинчи теплицӑсем аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса лараҫҫӗ. Уява пуҫтарӑннисем малтанхи утӑмсене тума ҫӑмӑл пулманнине аса илчӗҫ. Ҫапах предприятие кирлӗ шая туса ҫитерме вӑй-хал ҫитернӗ. Часах тӑватҫӑраллӑ ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Хальлӗхе кунта ҫӑраллӑ специалист тӑрӑшать. Вӗсен хушшинче ҫамрӑк нумай пулни уйрӑмах савӑнтарать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Комплексра хӑярпа помидор ҫитӗнтерме палӑртнӑ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен ҫулталӑкра 20 пин тонна яхӑн ҫимӗҫ пуҫтарса илмелле. Условисем питӗ лайӑх, мӗншӗн тесессӗн ҫак технологи, ҫак теплица вӑл юлашки поколени, теплицӑсем пиллӗкмӗш поколени, ультраклима вӗсем специально ятарласа условисем ҫак растенисем валли условисем йӗркелесе парать. Вӑл влажность, температура, хӗвел, досветка, вот хӗвел ҫути мӗн чухлӗ памалла растени, ҫавӑн чухлӗ уровеньпе. Экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫимӗҫ пухса илессишӗн теплицӑри тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑ та яваплӑ. Эпир ятарласа усӑллӑ хурт-кӑпшанкӑсене ӗрчететпӗр. Мӗншӗн тесен урам енчен вӗҫсе кӗме пултараҫҫӗ кирлӗ мар сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑсем. Ҫавӑнпа та пирӗн помидорсем экологи тӗлӗшӗнчен паха. Теплицӑсенче помидорӑн пирвайхи тухӑҫне пуҫтарнӑ та ӗнтӗ. Кӗҫех хӑяр лартӗҫ. Ку комплекс вара пысӑк строительствӑн пӗр пайӗ ҫеҫ. Ҫитес ҫул тепӗр пайне туса пӗтерсе хута ямалла. Ҫапла пӗтӗмӗшле лаптӑка 20 гектара ҫитерсе пахча-ҫимӗҫпе ытти регионсене те тивӗҫтерме пуҫламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.